Мӕ райгуырӕн зӕхмӕ хуыздӕр зарӕгӕй. Къуыдаргом, йӕ ӕрдзон равӕрдмӕ гӕсгӕ, иу бакастӕй афтӕ зыны, цыма дзы ӕнцонвадат у цӕрынӕн. Фӕлӕ ам дӕр Ирыстоны ӕндӕр кӕмтты цӕрджытау царды сӕрыл тох кӕныны тыххӕй бирӕ хъарутӕ хардз кодтой йӕ цӕрджытӕ. Ахӕм уӕззау цардӕй иуварс нӕ задысты Бзиты хъӕуы цӕрджытӕ дӕр. Бзиты хъӕу ӕрбынат кодта Джоджорайы цӕугӕдоны галиу фарс, Къуайсайы горӕтмӕ хӕстӕг. Алы хъӕуӕн дӕр йӕхи истори ис. Йӕхи истори ис Бзиты хъӕуы равзӕрдӕн дӕр. Бези хуыга Зоси ӕмӕ Нони фсымӕртӕ уыдысты. Мӕ рол ом сӕрӕг нӕ уыди. Ом сӕрӕгмӕ хугор шордиум мӕнӕ хистӕр куы дзырдта, ом сыгъдӕг кодтой, ом стыр хъӕд уыди. Мӕджыр шорди, безир шорд хосыран. Мӕрги рӕмкъо кодтой, рашат кодтой, гыццылгой, гыццылгой. Росави сывӕллӕттӕ дозе фыдыфырткой, ӕртӕ фыдыфырты стӕм. Беготӕ, Габисотӕ ӕмӕ Читут, это Хушулотӕ. Нартӕ фыдыфыртӕй фӕсордысты, ӕрмӕст афтӕ дзырдтой, Мӕнӕ Беготӕ ӕмӕ Габисотӕ уыдон почти сты, иу фыдыфырт уыдысты, хаттӕ сӕ схуыдтой, хаттӕ. Мах куыд фехъуыстам нӕ зӕрӕдтӕй, ма бирӕ зӕрӕдтӕ рыййӕфтам, тынг бирӕ зӕрӕдты. Бирӕ дзы ничи, дзы мӕнӕ зӕронд дӕр нал и. Ивгъуыд дуджы зӕхх туджы аргъ кӕй уыд, кӕй нӕ фаг кодта, уымӕ гӕсгӕ хъӕуы цӕрджытӕ сӕ хӕдзӕрттӕ арӕзтой, пайда кӕнынӕн чи нӕ бӕззыдис, ахӕм бынӕтты. Ӕртӕ фӕллог форсы сын ис фӕзбынӕттӕ. Фӕлӕ къуыппытыл уымӕн ӕрсордысты, мӕ уыд йё зӕххытӕ нӕ уыдис, ӕмӕ сын уыдон товдоиккой хуымзӕххытӕ ӕмӕ уӕлӕ хуссӕртты иуылдӕр кодтой хуымтӕ, мӕнӕуджы тыдтой, сысджы теттӕджы тыдтой мӕ джамӕн ӕрсордысты. Мӕ уым то сын хуымзӕххытӕ мӕ хом бӕлӕстӕ еттӕ ныццогътой мӕ хӕзӕрттӕ хом сорыстой. Мӕ уым то сӕ зӕххытӕй пойда кодтой. Стӕй мӕнӕ советон рӕстӕг куы рцыди, Уӕд уым зӕххытӕм собыргой ӕрсалккогодам, ӕрсалккоговтӕ ма хъӕутӕй сыдысты ма уым ӕрсӕртытӕ кодтой ӕндӕр мыггӕгтӕ. Ма моджы просто кӕмӕ моджы уыди зӕххы, уыдонӕй мобзиты хъӕуӕй иу солдаллаг босыди ма хаумыты сарӕнч. Ма хаумӕн ӕрсордысты хомыты, къазахӕйттӕ сын хаумӕн сты. Мӕнӕ сын джы фӕндог дӕр нӕй донни момент дӕр. Фехӕлди советты рӕстӕг фӕстӕйӕ ничион кӕсы ма хаумӕн, ма хаумӕ рӕстӕгӕй. Цӕрджытӕ зӕххыл хаттой, ӕмӕ хауми куыстой ӕмӕ уымӕй сордысты. Сӕхуыдтӕг ӕлхӕдтой адӕм зӕххытӕ. О, еры мӕнӕ мӕ фыды фыдбол хатто бирӕ зӕххытӕ. Мӕ хау зӕххытӕй сордысты. Куыстой сӕ. Мӕ уӕд зӕхх ӕлхӕдтой сыгъзӕринӕй. О. Мӕнӕ дам-иу ӕфсӕйнаг исумтӕ уыдис. Мӕ уыдон лӕвӕрдтой ӕмӕ уыдон ӕлхӕдтой зӕхх. Мӕ кӕмӕн фылдӕр зӕхх уыди, иу фыдӕбон кодта, куыста ӕмӕ сорди. Кӕмӕн нӕ уыди зӕхх фогы, уый та бынтон мӕгуыр уыди. Мӕ афтӕмӕй сӕ фыдӕбон кодтой мӕ сордысты. Советон дуджы ӕрбалӕудӕй Бзиты хъӕуы цӕрджытӕн сӕ царды кӕд бирӕ ивындзинӕдтӕ ӕрцыдис, уӕддӕр иумиагӕй сисгӕйӕ хуыздӕрырдӕм тынг нӕ ивта. Колхозон арӕзтадыл бирӕ цӕрджытӕ разы нӕ уыдысты, сӕ фос сӕ зӕххытӕ сӕ иумиаг хӕдзарад раттынмӕ нӕ фӕндыдис. Колхозтӕ куы рцыди, колхозтӕ уӕд, конечно, куыдз бирӕ уыди. Куыдз то мӕн бонтӕ лӕвӕрдтой, мӕ бонтӕм гӕсгӕ то хор лӕвӕрдтой. Фӕлӕ нӕ фос дӕр бор нӕ уыди. Дыууӕ къугӕлӕмӕ куы фӕттынӕ истой. Уолай сӕ хъӕдтӕм оскъӕрдтон, сӕ ӕмбӕхстон, переписиу куы ссыди уӕд. Зымоварты мидӕг росордыстӕм, тынг зымоварты, уӕлдайдӕр мах поколений уыдон. Иуӕй хӕст рӕстӕджы фог нӕ уыди, пысул фог нӕ уыди, хӕрд. Миры фос куы нӕ дорой, то сӕмӕ сордта. Куы уонӕй хостой, дозиу код кӕрдзын схостой уонӕй, мӕ сӕ сывӕллӕттӕ хӕрын кодтой. Доғалай тугоскай хуыдтой, се хуыдтой, ӕвдӕм дӕр иростысты, ӕврги дӕр хостой, чи ссад, чи сымофтӕ сордыстӕм. Фыдӕлтӕм ӕгъдаумӕ гӕсгӕ тынг ӕвзӕр уавӕры сордыстой сырнадӕм. Дожиу мӕнӕ загъта хистӕр. Орги къокъохе фӕсо изгил ма тъуорта жачка монча ма дуга путер та пут қосиккой канарги геккой сасканай ма са қозгил рохасой. Шамай дасвят ойверсин канай хур магзамане. Ма сархасой ма Дожо хавраста уидне дасват ма ettagul ma eshaktan dar moju boy varsto. Shabu dudu dar oy varsto. Mana betri khasta pauli khasta ular khastui. Orgi orast ma koха ашес ma дгой путар хосек путар дгой путар. Чику царан дар дёфта Мӕгуыр рӕстӕджы афтӕ дарддӕр бинонтӕ ма йӕ сыхӕгтӕн дӕр ӕххуыс кодта одновременно. Зын уавӕр цардысты. Сиуразой урзоди, ай сте фӕззӕджы кусӕг куысты бонмӕ гӕсгӕ сдихтӕ кодтой ма уарзтой ма сын аурге лӕвӕрдтой мӕнӕу дӕр, хъӕдур дӕр, картоф дӕр, алчидӕр аурдыгӕй сын лӕвӕрдтой кусӕг адӕмӕн. Рӕстӕг мӕгуыр уыдис, уӕззау дуг уыдис. Зын уавӕрты уыдысты хъӕуы цӕрджытӕ, ӕмӕ сӕ уавӕр ноджы зындӕр кодта. Хъӕууон цӕрджытӕ лӕвӕрдтой алыгъуызон фиддонтӕ ӕмӕ сӕ фидын та сӕ бон нӕ цыдис. Ахӕм рӕстӕг уыди, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр сордысты зӕххытӕй ӕмӕ фосы куыстӕй. Ӕмӕ нӕлгоймӕгтӕ куыд куыстой, сылгоймӕгтӕ дӕр куыстой семӕ. Уӕлӕ уӕлхохтӕ сӕ хонынц, уырдӕмты ссыдысты ӕмӕ-иу сылгоймӕгтӕ уӕлхох уордыгӕй иу спорсохот ссыд, ссӕуын хъӕуы уӕлӕмӕ къуыппыл. Мӕ уырдыгӕмӕ семӕ сылгоймӕгтӕ хъуыдыйӕ кӕнын уӕртӕ зогътой иу тедетӕй Любо. Мӕ доми уырдыгӕй ӕргом рохосто, ӕмӕ иу хӕзормӕ рхосто, куы зодис цъериорозынытти, уӕд, сӕмӕ йын уым мобоззодаид. Сылгоймӕгтӕ дӕр нӕлгоймӕгтӕй нисӕмӕй фӕстийӕ лӕудысты, куыстой уым. Даже уыди сохӕм реттӕ дӕр. Мӕнӕ ирын зӕрӕдтӕ йӕ фӕзӕгъынц, мохӕн тодом сысӕрын хъӕуы, мӕнӕ мын дзӕбӕх рӕстӕги. Мохӕн доми уыди офтӕ дӕр мӕ сывӕллон угӕрдӕны дӕр ройгуырди. Нӕ йын уыди гӕнӕн, мӕ сывӕллон кӕмӕндӕр ныууогътой, тохостой уӕ йемӕ, ӕмӕ-иу уым ӕхсӕвыдтӕты дӕр лӕууыдысты. Сӕмӕй ройсумӕ роджы кусы ройдойо, ӕмӕ-иу сывӕллон дӕр йемӕ уыди. Афтӕмӕй ма-иу уым холлогы-иу уыдысты, ӕхсӕви холлогы схуыссыдысты ма та ройсум куыстой дарддӕр. Ерын одаммӕ, роздӕр одам, роздӕр одаммӕ десте тыхджындӕр. Сӕ тых дӕр тыхджындӕр уыди, кусгӕ дӕр тыхджындӕр кодтой. Мӕнӕн иу ме фсин зырдта, ӕз дам иу мовдӕн ахастон Олавалио хохы бынмӕ, ма дам иу хӕм фӕси мемӕ, ма дам йофтӕмӕ куыстон. Бофынӕ дам йӕ кодтон, джиджи дам иу бодордтон, сты дам йофтӕмӕ мӕ куыст кодтон. Мӕ та стер хоста хӕзармӕ. Авдон мын зырдта, авдонджы хъуыст у. Мӕ раздӕр уыдам сӕхи тыхӕй сордысты кӕрдӕгы хӕринаг дӕр, алш дӕр хордтой, ерын то хӕрам мох мӕнӕ каджытӕ ныддымсынч. Мӕ дорӕ ныппӕрстой, а дужи оласти, фысгӕ дӕр дын нӕ ракуйдта. Ме хӕрам мӕ сӕмӕй зуй сӕмӕй орасту мӕ шы кады кӕрчытӕ сты мӕ кады йедтӕ сты. Уыдон ӕппындӕр не сты ирны рӕстӕджы хӕнтӕ фӕроздӕр хайног. Мӕ сӕ кӕрдӕг хайногтӕ кодтой тыхджындӕр, тыхджын уыди кӕрдӕг, кӕрдӕг тыхджындӕр. Е мӕ къултам кокасотад илдарыдысты хуымзӕххытӕ, уышы форстар, ошы форстар. Мӕхуӕддӕг рыййӕфтун, хоми хумкутты голтӕй скъӕттун гичъилиттӕфа. Дожей голтӕ кӕм нарӕхстыс, думи тухиадарыс къохты, хофтӕ куысты одӕм. Мӕ сӕхи хурӕй шордысты иуылдӕр. Уӕдӕ дола командари не сфогимӕ голты лосты, дола знорты районтӕ, оларгит. Фӕлломӕддӕр сӕхи тыхӕй сордысты сӕхи. Енто жуала хъӕдеттӕмӕ никол ис. Озмӕлӕн дӕр зын у. Ничол кусы. Сӕ царды цы стыр ивындзинӕдтӕ цыдис, уыдонӕй сӕ иу уыд сӕ хъӕуы скъолайы фӕзынд. Фадат фӕцис сӕ кӕстӕртӕн ахуыры, царды рухс фӕндагыл ныллӕууынӕн. Цыппӕрӕм къласы где уыди, ам ахуыргӕнджытӕ дӕр райгонд уыцы хъӕубӕстӕй. Дзӕбӕх сӕм дзырдтон. Ирым мохса мӕнӕн та куыд уазӕг уыди, офтӕ дӕлӕ Зоцетӕй къулиа уыди, Ермония. Ермония дзы уыди, Бететӕй. Ӕмӕ ахуыр кодтой дзӕбӕх ну, дисциплина дзы уыди. Ахуыргӕнӕг дӕ загъта, айдӕн уыди давӕн уыди ӕгъдау. Ахуыргӕнӕгмӕ фӕстӕмӕ ничи дзырдтаид. Цыдӕриддӕр загъта, уымӕ хъуыстой сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ ахуыр кодтам ӕрма ирон ӕвзагыл. Стена ракодтой уже гуырдзиаг ӕвзагмӕ. Ма гуырдзиаг ӕвзагмӕ куы ракодтой, уӕд уже сывӕллӕттӕ фӕзындӕр и. Уӕд уже уыцы ӕвзаг нӕ зыдтой, сӕ буквӕтӕ сын нӕ зыдтой. Ма уже зындӕр уыдис, зӕрдӕр уавӕрмӕ бахаудтой сывӕллӕттӕ. Мӕ сӕ афтӕмӕй фыдӕбон кодтой, мӕ та сӕ ахуыр кодтой, уже раивтой та ӕвзагмӕ та гуырдзиаг байдайы фыссын дӕр, ахуыр дӕр. Мӕ зын уыди, зындӕр уавӕры мидӕг уыдысты ӕмӕ дӕ чывыди. Спорткълас фӕдӕ хъӕуты мидӕг уӕддӕр сте поселок уыдис средний школамӕ уырдӕм акодтой. Гуырдзиаг ӕвзагӕй нӕ зонӕм. Даже Орджерори, Орджерори, ай ма ахуыргӕнӕг мӕ Орджерори дам сасу. Ма Орджерори шиви зонгӕ дӕр нӕ кодтон. Ере ма куд шиви бакодтаиккам. Ма афтӕмӕй фӕфыдӕбон кодтам гуырдзиаг ӕвзагыл. Стӕй та табу хуыцауӕн мӕ уырыссагмӕ ракодтой. Вже шестой класс фӕстӕмӕ вже вырыссагау райдыдта мӕ нол дӕр иу рауади, нол дӕр иннӕ. Гуырдзы фӕндыди, цӕмӕй гуырдзиаг баззадаиккой ӕгъдауыл. Иу лӕг нӕм уыди, куыста Джиоты Гаспар уыди, дӕлӕ куыста Завгорӕй. Мӕ уымӕ куы ныххаудта, уӕд-иу ын сӕ къух сарӕзта, хуыссын кодта. Мӕ дам ды дӕ хорз лӕг, фӕлӕ дам тӕригъӕдтӕ ирон дам кӕй дӕ тыххӕй. Ирон дам кӕй дӕ тыххӕй, дам дӕ тӕригъӕд, дам хорз лӕг дӕ. Вӕй нӕ хӕм ис нӕ нӕ уарзтой. Нӕ нын не взаг уарзтой, нӕхи нӕ нын нӕхи уарзтой. Ерман дӕр Хуыцау табу. Демократия дӕр та ирон дӕ фӕпайда фӕпайда дӕ фӕпайда история дӕр инагӕ байта морозы нӕ хорз адӕм дӕр ерм зуна маса уӕлӕмӕ сыл хӕсӕм уыдон махыл хорз никуы уӕлӕмӕ никуы никуы схӕссӕм сӕ целофтӕ. Хъӕубӕсты цӕрджытӕ хӕст уыдысты ирон ӕгъдӕуттыл, ирон традицитыл ӕмӕ хъомыл кодтой сӕ кӕстӕрты дӕр афтӕ. Цардысты бирӕ бинонтӕй. Ӕрӕййӕфтон мӕ фыд ӕмӕ мӕ фыдыфсымӕр базӕрондысты, чызджытӕ ӕркодтой, фӕлӕ уӕддӕр сордысты иумӕ. Мӕ сӕ пример ӕххуырстой, дӕлӕ Зассеты хъӕуы Уосебамӕ иуран дӕр афтӕ. Мӕ сӕ пример ӕххуырстой, фӕлӕ ерын уый бӕсты ничи фӕсӕрджыни. Уый тохтӕрохи сӕввӕййынц. Уыдысты ӕз ӕрыййӕфтон цыппӕрдӕс сывӕллоны. Ерын нӕ уазӕг куы рцыди, уӕд уымӕн дыууӕйӕ дӕр хицӕн йедтӕ хӕстӕджытӕ, фӕлӕ сӕ нӕ фӕлмӕцыдыстӕм. Бегарайы кодтой, бегара. Мӕ уӕлӕ цыппарӕй хонӕм, Хуыбежтӕ, ардыгӕй цыдысты галтӕ. Мӕ уартӕ хъирцелтӕ дӕр растысты, уыдон та уыдысты мӕ фыдыфсымӕры хӕстӕджытӕ. Мӕ хъӕлзӕг. Фондз Ме фсин жирто мана ороккожа шойнок чи хайжагдом юсфихтом кортуфта кортуфчинтан. Мадомри яфтон хсардас хушове ма шебинюнтам ршеди, хау шебинюнтам. Мау шебинюнты хсардас хушо ками. Ум се валюн дарудоит маже ушта дар куннавдоит. Муда шмикуттой. Махсардас хушоно годика едес кан эштер шойнок жо кортуфтасис маса кортуфчинтаска. Куыд ӕгас Къуыдаргомы, афтӕ Бзиты хъӕуы цӕрджытӕ дӕр уӕлдай кад кодтой уазӕгӕн. Уазӕг хъуамӕ скодтаис хицӕн кӕрдзын. Егъаудӕр, дзаджджындӕр. Мӕ мӕм ӕрхаудта иу олӕфцыд бадӕнӕй мӕ мадыфсымӕры хӕдзарка. Фӕрынчын мӕ уым мӕ ныккодта, мӕ уырдыгӕй сластой мӕ иу мӕйбӕрц фӕци. Мӕ йын иу хатт скодтой ахӕм кӕрдзын, мӕ дыккаг хатт нал фӕцагайдта. Кӕд та фӕнды мӕ дам, уымӕ уемӕ аззайон, уӕд дам, сымах хӕрут, ӕз дӕр дам ӕй хӕрун. Мӕ нал бауагъта хицӕн кӕрдзын кӕнын. Абон сӕ цӕрджытӕ сцъус сты. Бӕрцӕй ма дзы цалдӕр хӕдзары баззадис. Фӕлӕ раздӕрау Бзиты хъӕуы цӕрджытӕ цӕрынц ӕнгом, хъӕрмуд ӕмӕ адджынӕй. О уарзты бардуаг хӕрзтӕ тауӕг мадӕй, Байтау ма байтау рухс хуры тынтӕй, Дзыллӕтӕн амонд ӕртӕ дзыхонтӕй, Нӕ нӕртон куывдтӕй хъуысой нӕ цинтӕ. Нӕ нӕртон куывдтӕй хъуысой нӕ цинтӕ. Нӕ нӕртон куывдтӕй хъуысой нӕ цинтӕ.